Dzień dobry, witam serdecznie, jestem Panku i zapraszam na kolejny odcinek z Kingdom Come Deliverance. Jesteśmy w trakcie ucieczki po niecnym występku, jakiego dopuściliśmy się z naszymi kamratami. Gdzieś tam musimy czmychnąć. Uwielbiam po prostu zapach świeżej kawusi o dowolnej porze dnia. A tam biegnie jeden, a tu biegnie drugi. To ja biegnę tędy. Także no, moi drodzy, smacznej kawusi. Niemiec za obrzucenie mu domu gównem mnie dusi. Ja nadal nie wiem, jak się przyjął pierwszy odcinek, bo pierwszy odcinek publikuje się za tydzień od momentu nagrywania tego odcinka. Takie rzeczy tutaj zachodzą. A ja absolutnie nie wiem, gdzie mam biec. Zgubiłem moich ziomeczków. Chyba mieliśmy się schować za domem właśnie tego nieprzyjemnego typa. Tak coś kojarzę. A w ogóle no, poprzedni odcinek nagrywałem parę dni temu, więc jeszcze jest weselej. Ale nie widzę tu moich ziomeczków. Żeby gdzieś się tutaj skryli, to nie jesteś moim ziomeczkiem, prawda? Nie, jesteś wieśniakiem. Ja też, ale... dobra, jak tu się grało w tę grę? Kup piwo. Tutaj, spotkaj się z chłopkami. No u Kunesza, no właśnie. To jeszcze tam gdzieś dalej. Dobra, okej, spoko. Ej, to może Kunesz tu miał gdzieś ten młotek. Z drogi kurczoki. Może on tu gdzieś leżał. Nie. Dobra, czyli miał raczej na chacie. Co tam? Ziomeczki. We sorted that Deutsch out. That was pretty close, eh? That old bastard didn't stand a chance. True, but I'm worried that fucker Hans will snitch on us. Well, let him. Then I'll snitch on him. And anyway, what can they do to us for throwing a bit of dung? Good point. It's not as if anyone really likes the Deutsch. Co? Anyway, nice job at the Deutschers. Never a dull moment with you lot. Okej, no czyli zostało nam tylko kupić browara staremu i kończymy naszego wprowadzającego questline'a. Mimo się oczywiście zatoki musiały zarypać, jak tylko zacząłem nagrywać, bo czemu by nie? Ale już się chyba trochę przyzwyczaiłem do gadania w ten sposób i nawet nie sprawia mi to aż takiego dyskomfortu, jak sprawiało jeszcze miesiąc temu, czy tam 2, bo ja nawet nie wiem, ile czasu już mnie to gówno męczy. Dobra, no to... Aha, bo ja tu szedłem w ogóle do karczmy, tylko mi się właśnie ten question tutaj dodatkowy pojawił. Dzień dobry, czy to jest Blanka, czy to jest moja wyblanka? Hehehehe. Chyba tak. My lovely. You're looking well today. You too, handsome. What brings you here? Kurde, jakąś aktorkę mi chyba przypomina. Piwo! No oczywiście, że ty, no. Oh no, sir. I'm as Tylko nie wiem, jaką aktorkę. And apart from my beauty, what else might your worship desire? Dzban dla ojca, dzban dla dzbana. The Deutschers mouthing off again. Oh, don't talk to me about him. He's a good customer, but when it comes to Dialogi są troszeczkę cicho chyba, nie? Czy to u mnie tylko? Well, I'd say he's in exceptional form today. I need ale for father. A pitcher as usual? Aye. Bring me a cool one from the cellar. But of course. Cold one with the boys. Here you are. Thanks. It's on me today. You can pay me back this evening. Out of the question. Okej. Here you go. And this evening I'll have something more for you. I can't Wieczorem wait. przyniosę zakąskę do tego browara. You'll have something to look forward to this evening. You too. Oh, by the way, that shifty-looking fellow was asking after you. Kto? I suppose. He's a man who makes his coin robbing honest wayfarers. I'm sure of it. I'll be happy when he's gone for good. To ten, co mnie uczył szermierki? No, spoko gość się wydaje. Nie wiedziałem, że okrada. A no właśnie.
what use would that be to you? Enough. You sound just like father. Czemu tu wszyscy są przeciwni nauce walki mieczem? Przecież to mi się wydaje... I've got something special for you. Is that so? Now what would that be? Your favorite savior schnapps. O! Really? You're an angel. I hope you'll thank me properly later. You bet I will. Okej, gra zapisuje się automatycznie podczas ważnych momentów oraz kiedy śpisz we własnym posłaniu. Jeżeli chcesz... Jak się stąd wychodzi? Jeżeli chcesz sam natychmiast wykonać zapis, musisz wypić zbawiennego sznapsa. Aha, otwórz, no tak. Spoko, spoko. Nie ma sprawy. Trzeba chyba oszczędzać te sznapsy, co? Coś mi się tak wydaje. Wątpię, żebym miał na tyle pieniędzy, żeby... żeby ten... móc sobie na nie pozwalać, kiedy mi się tylko będzie podobać. Dobra, wracajmy do ojca, powiedzieć, że wszystko w zasadzie jest wykonane. Trochę żałuję rozwiązania questa z tym kuneszem, może faktycznie mogłem troszeczkę inaczej zadziałać, bo się ojciec obraził, bo mi kurda reputacja przez to aż spadła. Ale no już trudno, już niech będzie tak, a nie inaczej. Nie mogę wczytać, to jest między innymi urok tej gry, że nie można sobie zrobić save'a przed jakimś ważnym wyborem i potem sobie wczytać i o nie, jednak nie o to mi chodziło. Znaczy można, no sztapsem, ale wiadomo. About time. Have you got everything I wanted? I have charcoal, the hilt, and the ale. We can start. Good job. Let's have it then, son. Well done. Right. Let's see what kind of job the master in Sasau did for us. Look at that, lad. Well, that's what I call craftsmanship. What does the inscription mean? Damned if I know. Doesn't look like Czech to me. Latin, maybe? Lord Radzig ordered it. Oh, this will be the finest sword I've ever made. We got the charcoal? Good. Then fire up the forge. We'll put it all together. By the way, someone paid me a call. I reckon you might know what it was about. I'm not sure. Really? Because I'm pretty sure you and your friends threw dung at Deutsch's freshly whitewashed house. He was here with the catchpole earlier, and it was not a friendly visit. What got into you, Hal? That Deutsch was talking treason in the tavern about Sigismund and the king. He got what he deserved. Got what he deserved, did he? You can go and clean up the mess you made and apologise to him. I have a trade to run. The German pays well, and having my son in the pillory helps nothing and nobody, least of all the king. You understand? Yes. Look me in the eye, Henry. Do you understand? I understand. Good. Then we'll never have this conversation again. So you think it's right to let traitors speak ill of our king? The boy gets caught, making a fool of himself, and he still hasn't learned his lesson. So Deutsch spouts rubbish and what? You turn into a common thug. You might win a fight with violence, but you'll never win an argument. Remember, Henry, if you want to convince someone that they're wrong, try using your mouth and not your fists. Czyli idź w retorykę. Okej, tato, rozumiem. Furnace is ready. Right, we'll do the grip. I'll heat it up, and when I take it out, you slip the grip on so it fits exactly. You know what you're doing. Faktycznie będzie jakaś minigierka, czy samo się zrobi? Kurde no, syn Kowala to... Do it. Chyba całkiem Good. Once more. przyszłościowe, co? That's it.
Done. Now file it down so it sits well in the hand. I'll prepare the guard. Father, why did you leave Prague? Who ever heard of a master swordsmith making horseshoes in a village? I had my reasons, Hal. And here I have your mother and you. Why would I want any other life? Do you remember Emperor Charles? I do. Life was good under his reign. Better than now. He built half of Prague and a score of castles, had a bridge made over the Moldau, and founded a university, and all without a war. He knew how to rule. Better than Wenceslas. Better by far. But Wenceslas doesn't have it easy. It's hard to step into the shoes of someone whose like is born only once 1,000 years. What about Sigismund? Do you think Charles would have brought an army down on his own people like Sigismund? No. Wenceslas may not be the equal of his father, but Sigismund, he brings shame to the royal name. How's it going? Give it here, and we'll put it all together. It's magnificent. Indeed it is. The Lord be with you. My father sent me for those nails. Good day to you, Teresa. They're ready. Will you fetch them for me, Hal? They're in the trunk in the living room. A kojarzę, były tam faktycznie. Kurde, się przyjemnie ogląda te cutscenki, no aż się nie chcę przerywać i wtryniać. Dzień dobry. A, wróć, przecież jest już Blanka. Szynkowaler, no. Jest respekt, chyba. Nie wiem, no chyba nie ma. Tu raczej samo pochodzenie niewiele. Znaczy nie, no wiele w sumie znaczy, ale samo to, że wiecie, zawód syn to niekoniecznie chyba, nie? W salonie powiedział. No dobrze. Salon jest chyba tutaj. Czemu bandaż jest na czerwono? Nieważne. Gwoździe dla Teresy. Weź. A tu jeden sztapsik też leżał. Jakby co? Kurde, lubię takie swojskie, średniowieczno-wiejskie klimaty. Dlatego uwielbiam biały sad za każdym razem, jak rozpoczynam Wiedźmina. Mógłbym non-stop rozgrywać prolog do Wiedźmina 3, naprawdę. Albo siedzieć z widzami, gadam, okej? Albo siedzieć jak najdłużej w odmętach w pierwszym Wiedźminie. Here are those nails you wanted. Thanks. So, how's Bianca? Dobra, ojciec, zamknij się tam. Why do you ask? Just wondering, will you be going to the dance this evening? We will. Ona też tu coś do mnie chyba. Anyway, mustn't keep you. I'll be on my way. That sword is truly beautiful. Stary tam ciągle, no dejże im te gwoździe, kurde. Henry! Fine lass, eh? Now stop staring at her and come and see this. It's time for the trial by fire. We did a fine job. I would expect nothing less from such a renowned swordsmith. Those days are gone, sir. You haven't lost your skills, though. Would you like to try it? Sir, what good is a sword to a Let him commoner? try it.
O tak. Treningi nie poszły na marne. You still have a lot to learn. Ask your father to show you how. He knows what he's about. Learning his trade will serve him better in life, sir. Perhaps. But who knows what the future holds for each of us. I see that you almost have it finished. It just needs a polish, then Henry will bring it to you. Excellent. Fine work, very fine. A sword such as this will bring honor to its bearer. What say you, Svan? True, Sir Radzik. If I'd have had its like back in Nicopolis, things would have worked out differently. How odd to find such an accomplished swordsmith working in a place like this. A man of his talent would have no problem making a fortune in Prague or Vienna. You're right. It's a very long and peculiar story. I'd be glad to listen to it over a cup of wine, but duty calls, and I must leave. Here you are. Learn from your father. He truly is a master of his craft. I'm sure our paths will cross again. They certainly will. Once it's ready, send your son up to me with it. Good work, Martin. Sir. It's been an honor, Sir Isvan. Have a safe journey to Sasau. The honor is mine, Sir Radzik. Thank you for the hospitality. A long, peculiar history. That was a long time ago. I might tell you about it sometime, but not today. Will you teach me how to use it like Sir Radzik said? Why? Well, it could come in useful. Maybe I'll travel a bit before settling down. I'd like to know more than the tavern on the green and the forge. You know the trouble with an adventurous life, son? It can end before it gets started. I might teach you how to handle a sword, and then someone will shoot you with a crossbow as soon as you set foot outside the house. You talk as if you've seen it happen. A man my age has seen a lot. Being a blacksmith might bring no glory, but it has its benefits, like keeping your head on your shoulders. I want to end my days in Skalitz, here, beneath the linden tree and by your mother's side. Well, so do I, one day. But first, I'd like to see the world, meet new people. Meet them or beat them. Meet. You have to keep going on about it. Then you've no need to learn swordplay. A messenger. He was in a hurry. What's happened? Oho. Oh, fuck. Trochę overkill na taką małą mieścinkę. Listen to me, Al. Listen carefully. Take the sword, go into the house, and grab anything else important from the trunk. Go to the castle. Hurry. What about you? Your mother is in the village. I'll fetch her and we'll follow right behind. I'll go with you. No. You'll do what I say right now. Give the sword to Sir Radzik. If anything happens, he'll take care of you. He owes me. Move! Come on, we're closing! Move it, people! Come on! We're running Come out of on! time! Oh, Henry! Thank God! Get inside, quick! We have to shut the Keep gates! running, people! Come on! Mind this for me. Are you mad? You can't go back! Ah,
Co ty chcesz zrobić, chłopaczku? Kurde, staty niezły fighter. Come on, Hal! You can still make it! Run! Find a horse! Ride to Talberg! Tell them what's coming! Warn them! Run by the moat! There's a path down there! Jump down from the wall and flee! A ja z jego mieczem biegnę. O kurde. Tylko dobra, ale lećmy raczej, nie ma co się więcej. No właśnie, uciekaj, nie wiem jak się sprintuje. Ale chyba, nie wiem, Kumanowie. Kto to są Kumanowie? Kurna, Tatarzy. Z łysym Olbrychskim na czele. Dobądź konia, dosiądź konia. Skąd ja mam konia znaleźć? Dobra, no jest to jakaś ścieżka. Jakieś kolejne zabudowania. Jeszcze nie wiedzą chyba, co się tutaj dzieje. A tu żadnego konia na razie nie widzę. Wow! Aj! Tak miało być? Nie wiem. A! Raczej nie wygram z zawodowym żołnierzem, co? O cholera, więcej ich. O! Dam radę przeskoczyć przez płot? O, nie dam. Ała, nie dam rady. No dobra, nara. Jak to? Da się tu sprintować? Da się, no. Co jest? Zabiją mnie! Jak wyjść z walki? Nie chcę się bić! Chcę przeżyć! Co to, kurwy? Zaplułem mikrofon. Jak mam... Czemu nie mogłem przeskoczyć przez płot? To mnie najbardziej interesowało, to po pierwsze, a po drugie, czemu? Ej, przed chwilą mogłem sprintować. Przed chwilą jak wcisnąłem lewą gałkę, to byłem w stanie sprintować. A teraz nagle nie mogę. Czy ja mogę... Teraz się skradam, jak wcisnę ten... A B się sprintuje. Kto na to wpadł? No nie wierzę, ale przed chwilą serio wcisnąłem... Znaczy, wydaje mi się, że wcisnąłem lewą gałkę i mogłem sprintem nadupcać. Tam, kurna, szczałę dostałem na dzień dobry. Dobra, no zmęczyłem się trochę. Czekajcie, gdzie jest ten? Aha, nie mam info o koniu. W sensie, gdzie mogę konia znaleźć? Po prostu muszę znaleźć konia, tak? Dobra, jest koń. Ja pierdzielę, jak mnie dorwali po prostu, ale długo i tak wytrzymywałem. No tylko... Automatycznie mi wszedł w tryb walki, nie wiedziałem jak z tego wyjść. Dobra, gwizduj, wsiądź, jedziemy. Gwizdząc możesz szybko przywołać konia, kłus podstawowy, cwał idealny kompromis, galop jest najszybszy, ale znacznie bardziej wyczerpuje. Jak cwał jest chyba najszybszym.
jakby najszybszym sposobem podróżowania na koniu, a galop jest taki właśnie idealny kompromis. Chyba, nie wiem, tak mi się wydaje, ale być może coś pomyliłem. Koń jest mądrzejszy od niektórych ludzi, będzie trzymał się ścieżki, jeśli mu zaufasz. Jedź kłusem i nie kieruj nim. Aha, kłus, czyli po prostu lewy ten. Dobra, wskaźnik wytrzymałości konia, galop może być wykańczający, może też moją wytrzymałość. Dobra, okej. Nie ma czasu na tutoriale. Jedziemy. Jedziemy, koniku. Nie wiem, czy dobrze jedziemy, ale jedziemy chociaż w tym kierunku, w którym powinniśmy jechać. Gra zapisana, dobra. Ja jebę. Ja pewnie ani dobrze kondo nie jeżdżę, ani dobrze nie walczę, ani nic dobrze nie robię. Aha, dobra, go! Potok. Krwawisz, ale nie wiesz jak opatrzyć rany. Musisz prędko znaleźć kogoś, kto udzieli ci pomocy. Dobra. Nie wiem gdzie jadę. Jadę przed siebie po prostu. Masakra, ale to mordują kurna ludzi bez opamiętania i to w jakiś... Dobrze. W jakichś no, małych wioseczkach. Co im po tym? Tu całkiem w lewo? Chyba tak, nie wiem. Co im to da? Daje. Nie wiem, czy mogłem ci pomóc, stary. Nie mam czasu za bardzo. Krwawiec uda. I co to są za kurde? Już teraz nie pamiętam jak oni się nazywali. Wytrzymałość konia jest niska, naciśnij B, dobra. Ale te prędkości mi się tu nie podobają. Ja to muszę wygooglać zaraz po tym. Okej, dobra, już słyszałem to ich harczenie dziwne, czyli oni są zaraz za mną. Mój koń zaraz padnie. Może trochę wytchnienia, gro, co? Ja rozumiem, że tutaj... Kurwa, nie wbiegajcie mi pod kopyta. Czy ja dobrze jadę w ogóle? No chyba... Jezus, jedź! Płotka 2, no, jedź! Strzelają nam w plecy, kuźwa. To nie jest czas, żeby... Ja ich cały czas słyszę tam z typie ratuj, run for your life. Jak ja mam uciec? No koń mi zaraz padnie, a oni są zaraz za mną. Nie chcę się... Nawet nie wiem, czy mogę się obejrzeć. Ale no raczej nie mogę się obejrzeć. Muszę sobie w dół spojrzeć. Dawaj, koniku. Dobra, są już jakieś zabudowania. Zwolnij, ale na chwilę, koniku, na chwilę tylko. Odzyskaj trochę, odsapnij. Ała! No... Dobra, jest, udało się. Ale ta ucieczka jest przerąbana, kurde. Nie ma opcji, żeby ich zgubić w ogóle. Prują mi z łuku jak wściekli. Tam jak mnie dopadli na początku, chyba w 7, to jest... Masakra. Someone give him a drink. And bring hot wine and bandages. Tell me, boy, who are you,
And where are you from? What in hell's name happened? I've come from Skalitz. They burned it to the ground. Slaughtered everyone. Who? Who burned it to the A ground? huge army. They attacked without warning. And they weren't Czechs or Germans either. Who then? I don't know. I've never seen armor like it or heard their language. Maybe Tatars? Tartars, you say? Well, we'll deal with that later. First, let's have a look at that leg of yours. I don't know. Grit your teeth, boy. I'm gonna pull that arrow out. Easy. All done. You were lucky, lad. The arrow missed the bone. It only needed bandaging, and I've done that often enough before. War is a good teacher. Can you stand? There you go. Good as new. Thank you. If you idlers nothing better to do, get back to work. You'll have to speak to Lord Divish. Can you manage? Niewiele gram w tym odcinku, tak naprawdę. Może i lepiej. Jak dostałem postać w swoje ręce, to umarłem. Sir, this is a survivor from... I heard, Robard. Tell me, boy, what exactly happened? Did you see the ensigns of the attackers? And were there any more survivors? So, I don't know what army it was, but it was huge. There were dozens of banners flying on the hill above Skalitz. The ones who did the slaughtering spoke a strange language. They burned Skalitz to the ground, but a lot of people took refuge in the castle. I wasn't quick enough. And as I fled, they shouted from the battlements that I should come and warn you. The soldiers the boy didn't recognize. They could be those Cumans of Sigismund's. It said they came to Hungary from the east, and now they're the core of his army. Sacking Gutenberg must have given him a taste for stolen silver. Skalitz is a small castle, sir. If Sigismund attacks, they can't hold. Indeed, Sir Robard. And our small garrison would be no help, even if we could risk sending them. You think we're next in line? Maybe. What's your name, boy? I'm Henry, son of the Skalitz blacksmith. I know him. Did he make it inside the castle? I'm sorry. It's in God's hands now. No one else can help us. Anyway, thank you for risking your neck to warn us. Robard, take care of Henry. Make sure he gets something to eat and some rest. Yes, sir. And get all the people inside the gates. We have to prepare for the worst. Make all the necessary arrangements. As you command, sir. Chciałbym się ostro zaczytać w historii, co tu się dzieje, kim jest Zygmunt i w ogóle kto tu rządzi, po czyjej stronie ja tu, się opowiedzieć i tak dalej. Musiałbym trochę... Oj. No właśnie, czy ja mam tu jakieś informacje na ten temat? Dziennik, kodeks może? Miejsca wydarzenia, ludzie, chłop, grabarz, karczmy, kowal, krawiec, kupiec, pasterz. Ludzie, postaci, o, bardziej tutaj. Karol Kumanowie, papież Benedykt, Bonifacy Wacław, Zygmunt. To o tym chyba jest mowa, nie? Zygmunt Luksemburczyk, syn Karola IV. Był, a jest Karol IV? Jest Karol IV, to zacznijmy tutaj.
Karol IV Luksemburski, narodzony jako Wacław, syn Jana Luksemburczyka, był drugim królem ziem czeskich z tej dynastii i pierwszym, który zyskał tytuł cesarza Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Poza tym nosił wiele innych tytułów, był margrabią morawskim i hrabią luksemburskim, królem Włoch, Niemiec i Burgundii. Był znany ze swoich zdolności dyplomatycznych, aktywnie starał się ugruntować pozycję oraz przetrwanie dynastii w Europie, zwłaszcza w Czechach, na Morawach i Niemczech. Dobrze opanował języki obce, na dworze francuskim uczył go sam późniejszy papież Klemens VI. Podczas jego panowania Praga i ziemie czeskie uległy wielkim przemianom, no to o tym nasz ojciec mówił, stając się potężnym politycznym, ekonomicznym, kulturalnym centrum cesarstwa. Dlatego ten okres rozkwitu nazywany jest Złotym Wiekiem. Karol zainicjował budowę wielu wspaniałych budowli, wiadomo, a no tak, most Karola, no w sumie tak. Czego skutkiem była m.in. odnowa kultu świętego Wacława, Zygmunta i Wita, którym poświęcał budynki sakralne, m.in. katedrę w Pradze. Był 4-krotnie żonaty, miał 13 dzieci, większość z nich umarła młodo. Najbardziej zasłynęli synowie Wacław i Zygmunt, którzy rządzili po nim królewskimi ziemiami. Wacław w Czechach, Zygmunt na Węgrzech. Aha! Okej. Czyli Karol wielkim władcą był, Wacław rządził później Czechami, czyli rządzi teraz, mam rozumieć, podczas naszych tutaj wojaży. Ceniony a synem cenionego władcy, któremu swojemu pierwowodnemu zająciu przejęcie tronu w Czechach i Niemczech. Niestety syn nie odziedziczył predyspozycji ojca do rządzenia. Już za życia określono Wacława miał słabego, leniwego, humorzastego władcę, gnębionego przez wiele sfrustrowanego z powodu konieczności wypełniania królewskich obowiązków. Podczas sprawowania przez niego władzy przez ziemię czeskie przetoczyło się kilka wojen i konfliktów, w które zaangażowani byli przede wszystkim jego krewni, bracia Jan oraz Zygmunt, a także kuzynowie Prokop, Marcin i Jobst, margrabowie Moraw. Zarzewiem wojen margrabiów było to, że Wacław obsadził coś tam. Dobra, i Zygmunt, syn Karola, był od roku królem Węgier oraz Chorwacji. Od roku władcą niemieckim, czeskim, lombardzkim, wojewodą śląskim, proszę bardzo, margrabiem łużyckim, a przede wszystkim w latach cesarzy został wysłany na wychowanie na dwór węgierski. I to on nas najechał teraz. Po śmierci Wacława wezwał do Czech 4 nieudane wyprawy krzyżowe przeciwko husytom i ich sprzymierzeńcom. Zmarł wkrótce po zakończeniu. Spoiler! W roku ufundował Order Smoka, który mieli odznaczenie i walczyli wrogami chrześcijaństwa. Do kawalerów Orderu Smoka później należał słynny Wład Palownik, proszę bardzo. Okej, czyli to on nas najechał, władca Węgier, a Wacław rządzi nami teraz Czechami. Podbój Kuttenberga, o tym też była mowa. Wacław był więziony w Wiedniu, Zygmunt zaatakował Kuttenberg, który od początku samego roku przejął, splądrował, było miasto lojalne wobec czeskiego króla, bronione z poświęceniem, zmuszono do klęczenia przed nim w błocie. W skarbcu znajdowały się nie tylko pieniądze, ale też klejnoty, złoto, srebro z późniejszym szacunków Wacława wynikało, że bogactwa zajęte przez Zygmunta były równe ówczesnemu 1 milionowi dukatów w złocie. Sporo. Okej, dobra. Czyli Wacław rządzi nieudolnie Czechami teraz, a Zygmunt chciałby rządzić udolniej Czechami i dlatego chyba nam wypowiedział wojnę. Nie wiem. Jak wy wiecie więcej, to oczywiście komentarze są wasze. You must be all done in. Why don't you go to the kitchen and have a good meal? Sorrow is easier to bear on a full stomach. I have to eat something. I heard about you. My insides are shriveled up with the hunger. Udaj się... Aha, dobra, z tobą mam iść, dobrze. I can't understand why he'd waste his talent. I'm sure he had his reasons. He had a fine reputation. It's a great loss. No, jesteśmy w kuchni. Tu mam znaczek precelka. Mam tu wejść? Milady. You are fortunate our good lady Stephanie of Talmberg has graced us with her presence. My lady, I'm honored. So this is our brave young man. Welcome, lad. Bojena here will take care of you. No doubt you're tired and hungry. Indeed. How could he not be, poor soul? After everything he's been through, he must be as hungry as a bear, aren't you, young master? Here you are, then. Eat your fill. And a little wine to wash it down?
Thank you, my lady. When you're done, you can go and rest with the grooms in the Outer Bailey. No, that won't do, Sir Robard. After all he's been through, he deserves a proper bed. Let him sleep in a lodge in the courtyard. Certainly, my lady. Young Henry here is overwhelmed by your generosity. Yes, yes, thank you, my lady. May God reward you for your kindness. Eat up now. You're in capable hands, so I'll leave you to it. Good night. Good night. Good night, ma'am. When you've done, you can sleep in the bedchamber of the courtyard lodge. And don't forget to take off those filthy boots before getting into bed. Okej, tato. Taki wuja Miras trochę. Nie wiem czemu, ale tak mi się skojarzyło. Must. Pieczona kaczka. A nie dało się jeść od razu? Nie było takiego... Nie było takiego przycisku? No dobra, to trochę się tutaj pożywimy w takim razie. Bułeczki. Tu jeszcze mamy dobrego ser. Chyba mogę wszystko, co? A jeszcze jabłuszko na drogę. Dobra, nie. Kwipunek był gdzie indziej. Jadło. Weźmy tej pieczonej kaczki. Mam tu gdzieś moje... Mam tu statystyki. Dobra, 2 razy pieczona kaczucha i gitara. Nie wiem czym popić, ale... Dobra, spanko teraz, tak? To wychodzimy na dziedziniec. I znacznik chyba mówi, że tu, w tej chacie. Ciasno tu macie dosyć. Oj, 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 ależ mi się oczy kleją. Chyba tu, co? Chyba tak. Kiedy odczuwasz zmęczenie, wytrzymałość i elokwencja obniżają się. Rozwiązaniem jest scen. Znajdź posłanie, które rozpoznasz dzięki ikonce łóżka na kompasie. Ok. Usiądź na nim, włącz spanie, określ jak długo chcesz spać. Siadam. Śpię. Butów nie zdjąłem. A, cholera. No to tak do... O Jezus, jak to się tym operuje? Aha, dobra, wystarczy w ten sposób. No to tak do 5, co? 10 godzin. Nie możesz spać dłużej niż 12. Co? Bez jaj. Życia nie znacie. Nie można spać dłużej niż 12 godzin. Yes? It is I, Henry. Forgive the intrusion. I didn't wake you, boy, did I? My lady, no, not at all. But what brings you here at this hour? I thought you could do with a little wine. It's just what you need to help you sleep. My lady, thank you. You really shouldn't. You could have sent a servant. I was going to, but to tell you the truth, I couldn't sleep either. I thought of you while saying my prayers. How awful it must have been for you. I came to offer you solace, to let you know you're not alone. Thank you. Thank you kindly. You're welcome. Now, Henry, I know this is all very new and strange for you, but I want you to feel at home here. You're not to worry about anything except getting better. God knows you've been through a terrible ordeal.
I know what it is to be left alone in the world. Although your loss is much greater. But with God's help, the pain will ease in time. And it can help to talk about it, if you feel like it. No całkiem ciepłe przyjęcie, muszę przyznać. O, zniknąłem. You might be right, my lady. I'll tell you what happened. It was terrible and unexpected. The day started just like any other. Father sent me into town on some errands. O. Poszedłem do karczmy po piwo dla ojca i spotkałem tam moją ukochaną. Went to the tavern to buy ale for father. To było czasowe? Ja nic nie kliknąłem. Because my girl Bianca worked there. I courted her a while and we agreed to meet in the evening, but our meeting was never to happen. Oh dear boy. When I'd done all the errands, A tu jestem, dobra. I promised father I'd help him with his work and I was looking forward to it. He was forging a sword for Sir Radzik. I'd been secretly learning sword fighting and hiding it from my parents. So when we assembled the sword, I tried a few moves with it. There's a big difference between a wooden sword and a real one. Maybe if I hadn't taken that sword in my hand, I wouldn't be here today. You're full of surprises. But Sigismund's horde was already on the horizon, ready to attack the town. A horde of soldiers was amassed. Pennants flapped in the wind, the armour glinted in the sunlight, and the horses whinnied impatiently. They were waiting for Sigismund to give the command to attack. How awful. And then death descended on Skalitz. Father told me to take shelter in the castle while he went to get Mother. She was stranded in the town, surrounded by Sigismund's butchers. And then I saw him knocking down one Cuman after another. I never saw him fight like that. But then the leader of Sigismund's raiding party, a knight in full armour, saw Father and charged at him. He cut down my father without a thought. And then he turned on my mother. And he murdered her in cold blood. You poor boy. May the Lord have mercy on their souls. I ran to the castle like our neighbours to take cover, but I didn't make it. I had to find another way to save myself. The men on the battlements called down to me to flee to Talmberg and warn you. I was lucky I knew a concealed path around the castle. A no, jak się okazało, nie tylko ja o niej wiedziałem. I ran as if my life depended on it, which it did. But my guardian angel watched over me and I made it to the mill below the castle. Tylko przysnął na moment. You did. The Lord be praised. Then I heard a scream. It was Teresa, the mill wench. She'd been caught by a gang of Cuman savages who planned to violate her. Kurde, mogłem pomóc, mogłem tam coś zrobić bez jaj. No ja tam faktycznie biegłem po swoje życie, nie? Nie no, nie będę kłamał, no. I wanted to help her. God knows I wanted to. Even though I had the sword we made for Sir Radzik, they had me out. No właśnie, zamordowaliby mnie tam. I only just managed to grab one of their horses and ride off. I couldn't help her any more than I could have helped my parents. It wasn't your fault. I'll never forget the horror. It will haunt me for the rest of my life. Zatem raczej by nie uwierzyła w to kłamstwo. No. Widzi, jak wyglądam. How could something like that happen? God alone knows why he lets such things happen. You poor boy. I understand your grief, but God is not to blame for the ills of this world. That is the work of Satan and those who do his bidding. Those who are corrupted by greed, envy, and pride. You must not lose faith, whatever life brings. Fate has not been merciful to me, and my husband either.
although in comparison to the horrors you went through. I was young when I married my husband. It was my father's wish. Divish was a lot older than I, but a woman must bear her lot. Shortly after our marriage, before I even got a look at Talmberg, the castle was stormed and my husband was imprisoned. Really? My husband had some quarrel with Sir Havel Medek of Valdek, who decided to resolve it by force. He stormed the castle, burned down the village of Pribyslavitz, and killed many of our men, even the old chamberlain. He imprisoned my husband in the castle and put his own garrison there. That's awful. I was barely 18 years old, and all of a sudden, I was left alone with Sir Robert. We didn't know what to do. We went to Prague to appeal to the king and sought help from Divish's friends, but all to no avail. We tried for years, but it seemed I was destined to be left alone and my husband to rot in jail in his own castle. Years, you say? 7 years. That's how long it took before Havel was condemned as an enemy of the crown. And even then, he refused to surrender the castle and release my husband. In the end, I raised the money to pay a ransom, and only then, by the grace of Lord Jesus, did I finally lay eyes on my husband once more. 7 years. And was Havel punished for it? Never. And after 7 years, my husband returned to me an infirm old man. Sir Divish seems like a good, strong man. Certainly, only he has many concerns. He had to rebuild Talmberg. After he was released, the king appointed him Burgrave of Prague Castle, and he was very busy. He had no time for me at all. But at least we were in the city, and there was something going on. And now, we're here. My lady, you're still young and beautiful. Your best years are still ahead of you. Would that that were true, lad. Would it were true. But what am I doing bothering you with this? You have troubles enough of your own. I'll go and let you sleep. I enjoyed our little talk, Henry. Good night, and God bless. Good night, my lady. Bo ewidentnie widać, że musiała sobie z kimś pogadać, bo by nie wytrzymała inaczej. No i padła na nas. No, oj, co to? O. A no tak, no raczej sny nie będą do końca spokojne przez najbliższe... nie wiem ile. Henry, wake up. You don't want to miss this. What is it? What's happening? Come to the battlements. One of our patrols reported a company heading here from Skalitz. To jest nadal noc, tak? No nie dacie mi pospać. Dobra, moi drodzy, ależ się przeciągnął ten odcinas. No domyślam się, że początek... O! Zabierz pochodnie, aha, myślę, że to będzie opcjonalne. Domyślam się, że początek będzie raczej... O, eliksir do widzenia w ciemności. Że początek będzie raczej mocno przegadany.
A może cała gra będzie przegadana, nie wiem. Dobra, w każdym razie, na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, możecie zostawić łapę w górę albo suba, albo jedno i drugie. Ja dziękuję bardzo wszystkim osobom wspierającym kanał. Wy wbijajcie na Discorda, Instagrama i Facebooka, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, hej, pa!